Futbol bazen sadece bir kupayla hatırlanmaz. Bir anla hatırlanır. 25 Mayıs 2005. Atatürk Olimpiyat Stadında bir final oynanıyordu ama kimse o gecenin tarihe nasıl geçeceğini bilmiyordu. Sahada iki takım vardı. Bir tarafta Avrupa'nın en dengeli, en tecrübeli kadrolarından biri, diğer tarafta ise sezon boyunca dalgalı performans göstermiş bir takım. Favori belliydi: Milan. Kadrolarında dünya yıldızları vardı. Tecrübe vardı. Soğukkanlılık vardı. Final kültürü vardı. Ve daha maçın ilk dakikasında gol geldi. Henüz kimse yerine oturmamıştı bile. Milan daha ilk dakikadan Maldini ile golü bulmuştu. Liverpool için gece kötü başlamıştı. Taraftarlar ne olduğunu bile anlamamıştı. Ama asıl darbe ikinci yarım saatte geldi. Dakika 39. Shevchenko'nun içeriye çevirdiği topu Crespo ağlara göndererek skoru 2-0'a getiriyordu. Liverpool için kabus bitmemişti. Savunmanın arasına atılan bir topla Hernan Crespo 44. dakikada kendisinin ikinci, takımının 3. golünü atarak cehennemin kapılarını kapatıyordu. İlk yarı bittiğinde İtalyanlar kupayı kutluyordu bile. İngilizler için ise her şey bitmiş gibiydi. Liverpool soyunma odasında Rafa Benitez'in oyunculara ne dediğini, kimin kime destek olduğunu, kimin kimi motive ettiğini ya da kimin kime kızdığını bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir şey var: İkinci 45 dakika bu şekilde devam etmeyecekti. Liverpool taraftarı 3-0'lık mağlubiyete rağmen ikinci yarı başlamadan takımlarını desteklemeye başlamıştı. Milanlı oyuncular kendi aralarında taktik konuşuyordu. Liverpool taraftarı bir şeylerin değişmesini istiyordu ve ikinci yarı başladı. Dakika 54. Liverpool taraftarının tükenmiş umutlarını tekrar filizlendirecekti kaptan Gerrard. Sol taraftan yapılan ortayı penaltı noktası üzerinden yaptığı kafa vuruşuyla gole çevirip Liverpool'un üzerindeki ölü toprağına atmıştı. Milan ilk golün şokunu atlatamadan dakika 56'da Smitser ceza sahası dışından düzgün bir vuruşla farkı bile indirmişti bile. Az önce rahat olan yüzler şimdi endişe içerisindeydi. Liverpool taraftarı adeta kendinden geçmişti. Ama kaptanları Gerrard'ın onlara bir sürprizi daha vardı. Liverpool penaltı kazanmıştı ve topun başına Xabi Alonso geçmişti. O penaltıyı atmanın ne kadar zor olduğunu hayal edebilir misiniz? Alonso için de zor olmuş olmalı çünkü penaltıda Dida'yı geçemedi. Dida'dan dönen top tekrar Alonso'nun önünde kalmıştı. Futbol şansı o anda Alonso'nun yanındaydı. Maç nereden nereye gelmişti. Buna rağmen Milan'ın kaliteli ayakları sayesinde tekrar öne geçme fırsatı yakalamışlardı. Ama Ukraynalı forvet Shevchenko bu fırsatı elinin tersiyle itip çok müsait bir pozisyonu harcamıştı. Ukraynalı yıldızın kaçırdığı bu pozisyon ikinci uzatmaların 117. dakikasıydı. Milan taraftarı olduğunuzu düşünsenize. Sol taraftan gelen ortaya bomboş bir pozisyonda vurduğu kafayı Dudek kurtarmıştı. Ve ardından tekrar önünde kalan topu bu sefer de Dudek'e nişanlamıştı. İnanılmaz bir andı. Golü o mu kaçırmıştı yoksa Dudek mi buna izin vermemişti? Bu kurtarış Liverpool ve Dudek için bir kırılma anıydı. Bu ikili daha sonra tekrar karşılaşacaktı. Peki bu sefer kim kazanacaktı? Ve final penaltılara kaldı. Penaltılarda tek başına teknik yeterli değildir. Baskıyı, stresi kaldırabilmek gerekir. Orta sahadan penaltı noktasına kadar yürürken düşünceler seni ele geçirir. Adım atarken dizler titrer. Topu penaltı noktasına koyarken kalp hızlanır. Milan'da ilk penaltı Serginho'nundu. Bu kadar kötü bir başlangıcı kimse beklemiyordu. Serginho kaçırdı. Liverpool'da ilk penaltıya Haman geldi ve golü buldu. Milan'da ise her şey daha da kötüye gidiyordu. Andrea Pirlo kaçırdı. Gibrils ise Liverpool adına ikinci golü buldu. Thomasson Milan'ın umutlarını devam ettirdi. Liverpool ise büyük avantajı John Rize ile kaçırdı. Kaka penaltıyı gole çevirerek takibi sürdürdü. Vladimir Smitser hata yapmadı.
Andriy Shevchenko. Penaltıyı gole çevirirse Liverpool'un kaçırmasını bekleyecekti. Ve tekrar penaltılar ortak olacaktı. Uzatmalarda olduğu gibi yine Dudek ile karşı karşıyaydı. Bu mücadeleden ikinci kez Dudek galip çıktı ve Liverpool penaltıları 3-2 kazanarak Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Belki de o gecenin asıl hikayesi kupayı kaldıran takım değildi. Asıl hikaye devre arasında kazanmış görünen bir takımın 6 dakika içerisinde nasıl dağıldığıydı. Çünkü spor bazen fiziksel değil, zihinsel de oynanır. Ve zihin kırıldığında skor tabelası çok çabuk değişir. 2005 İstanbul finali bugün hala mucize olarak anlatılır. Ama her mucizenin bir de çöküş tarafı vardır. O gece kupayı Liverpool kazandı ama Milan o gece sadece 6 dakikada kaybetti.